Amabhokobhoko asamincela ukuthabatha inxaxheba kwimidlalo yobuntshatsheli yombhoxo. Amajelo eendaba akavunyelwanga ukucholachola ngeli xeba ezilolonga nalapho uninzi lwabadlali uziqhelanisa nomdlalo emva kwekhefu lecorona. That's in the group at the moment, and it's very energetic and awesome to see that they actually get an opportunity and hopefully display some good skills and talent this weekend. Iseliqela imingeni ejongene neliqela imvume karhulumente izinga lokuzivocavoca kwabadlali ukuntingela iAustralia ngaphambi komhla we-10 kwinyanga ezayo kwakunye nokufumaneka kwabadlali abadlali amaqela phesheya kwelwandle. I think most of the guys are focusing on the Currie Cup and not really thinking too far ahead, thinking about a rugby championship and things like that. Until the championship is confirmed, we can't really say a lot about that. But if it does, I'm pretty sure that the coaches are prepared for that, and us as players mentally as well. Abaqeqeshi balamaqela umzwandile Stick no Dion Davids baza kuwabhengeza ngomso amaqela abo.